Кыздар, егеттер, һез күргәзмәләргә йөрергә яратаһығыҙмы? Өфө сәнгать галереяһында яңы күргәзмә асылған, һәм без бүген уны күрергә килдек. Әйҙәгеҙ беҙҙең менән. Сағыу күргәҙмә Өфөләге 2-нче сәнгать мәктәбенең 60 йыллыҡ юбилейына бағышланған. Был күргәҙмәлә бөтәһе 60 авторҙың 110 эше тәҡдим ителгән. Авторҙар араһында сәнгать мәктәбенең сығарылыш уҡыусылары, талантлы рәссамдар һәм, әлбиттә, сәнгать мәктәбенең уҡытыусыларының эштәре бар. Әйтеп үтергә кәрәк, 2-нче сәнгать мәктәбе 1962 йылда эшләй башлай. Ошо йылдарҙа был мәктәптә бөтәһе 5000-дән күп уҡыусылар тәрбиәләнә. Уларҙың 100-дән артығы Рәсәй рәссамдар союзы ағзаһы булып китә. Шулай уҡ 20 кеше Рәсәй Федерацияһының һәм Башҡортостан Республикаһының атҡаҙанған рәссамы исемен ала. Был күргәҙмә төрлө һүрәттәргә, ҡул эштәренә һәм буяуҙарға бик бай. Уларҙың һәр береһе ҙур мәғәнәгә эйә. Әйткәндәй, күргәҙмә 15 ноябргә тиклем эшләйәсәк. Билеттарҙы Пушкин картаһы менән дә алып була. Һеҙ ҙә ваҡыт табып, был матур эштәр менән килеп танышығыҙ. Дуҫтар, әгәр ҙә һеҙҙең һүрәт төшөрөүгә, ҡул эштәренә һәләтегеҙ булһа, был эште ташламағыҙ. Кем белә, бәлки киләсәктә тап һеҙҙең эштәрегеҙ ошондай матур күргәҙмәләрҙә урын алыр. Уңыштар һеҙгә. Зилия Буранбаева, Руслан Бикбаев, Тау-Тау хәбәр өсөн.